gwalen ar wirionne. Un dannevel savet a lennet gant Stéphane Carpentier. Trivet tam. Nenem asteneket ar ger peloc'h eget ar voger grain, a pau en ebio an daou war o c'hedal ouzon ar winterez, enem gavjan gant parkeier noaz, ledan hag ec'han. Eus an douar, troet neveoa, ez ave fler an teil, ma c'hanvale ar brini ober pred lipous diwar-na. Mignonet, eme rival. Edo ma baz ar fin diouz ar c'hastel spontuze, a gwaz ez edim mat le an treid don amañ en dro. Na larkedin, a el gerias bleuen, ezonjez don a ben da gad ar walen e gwirionne. Neus nemet a richen nei? A richeno kezik, a el gerias. Ave diaze douar dreo gwirion. Na zonj ar eus deus skeudik? Oh, yada, ez lammas rob. A yes, ru ez rem kerkent. Ur zel gwapaus a reas an daoua louta. Mat, hag en dalc'has skrival. Edo dres o pouez digwe deus ar meneio, a kontet ideoadin, ideoa kejet ouz un nebeut polpeganet, a roas an dramañ dei. En ur jes meurdezus, a c'hoariet un disterik, et tirodelas ur seurt c'huitel deus e borpan. Kizelet ker e oa an dra. Kemen hag ur bismeut, a hirvoan ar stum anei. Lizereno gouet a hanval e redek en e c'hed. E pepen anei e oa daou bolpegan, bihan, o c'hwezhañ e bars bin viji a invel. Penons, a grogas rob. E deus ser, a echu a sandimezel. A sa, eme grival. Me ur profe, a blamour, a petra eta, a c'holennas bleuen. An dramañ bleuenik kez, a dalvez da c'hervel ar bolpeganet. Eptan ur c'heljem kantreal dre ar meneier e pat 6.000 bla a kan eb gwelet an dister an tam deus o brago. Nag en tol chans ker a ez lammas ar plac'hiowank. Ne c'haleket digouet gwelloc'h. Da gredi e skrivet pep tra. Ne moa ket promet e dit aventurioù bras, eme grival. Ne moa ket laret e oane leorioegou an douet. Ma chelaou nes poa ket gret pa moa komzet dit deus an tonkad meur a oaouz ma gortos. Boa, emei, met laket em moaze da gaoz kojou e oit ma lubani. Me gavedin ne jome polpegan ebet ken, a zilas rob eb kred. Hag e c'hollet o zanzorioù da virviken. Petra gwelloc'h e oit kat peur eget lakaat da gredi ez ur maro, a respont a skrival.